Diyos maray na hapon po, pagirondom sa mga devoto ni San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atinder kan banal na misa, paki-off o ilaagtabi sa silent mode an sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit nin cellphone, pagpicture o pagtext, kung bako man importante, urog na sa laog kang Santa Misa. Manteneron tatabi ang solemnidad, asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ni Santa Misa. Diyos mabalus po. Matindog po para sa pagpuon kang novena kay San Padre Pio. The Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Beloved Saint Pio of Petrelcina, you had the signs of the passion of our Lord Jesus Christ on your body. You carried this stigma for everyone, enduring both the physical and the mental sufferings that rocked your soul and body in a continual sacrifice. We beg you to pray for us so that we will be able to accept both the little and the larger crosses we too must bear during our life on earth, and to offer these sufferings to God, assuring us a place with Him in eternal life. Please kneel. Efficacious Novena to the Sacred Heart of Jesus. O my Jesus, you have said, truly I say to you, ask and it will be given you, seek and you will find, knock and it will be opened to you. Behold, I knock, I seek, and ask for the grace of. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Sacred Heart of Jesus, I praise all my trust in you. O my Jesus, you have said, truly I say to you, if you ask anything of the Father in my name, He will give it to you. Behold, in your name I ask the Father for the grace of.
Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of Jesus, I place all my trust in you. O my Jesus, you have said, truly I say to you, heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Encouraged by your infallible words, I now ask for the grace of Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of Jesus, I place all my trust in you. O Sacred Heart of Jesus, for whom it is impossible not to have compassion on the afflicted, have pity on us poor sinners, and grant us the grace which we ask of you, through the sorrowful and immaculate heart of Mary, your tender mother, and ours too. Hail, Holy Queen, Mother of Mercy, hail our life, our sweetness, and our hope. To you do we cry, poor banished children of Eve. To you do we send up our sighs, mourning and weeping in this valley of tears. Turn then, most gracious Advocate, your eyes of mercy towards us, and after this our exile, show unto us the blessed fruit of your womb, Jesus. O clement, O loving, O sweet Virgin Mary. Saint Joseph, foster father of Jesus. Pray for us. Prayer to the intercession of Saint Pio of Pietrelcina. Dear God, you generously bless your servant Saint Pio of Pietrelcina with the gifts of the Spirit. You marked his body with the 5 wounds of Christ crucified as a powerful witness to the saving passion and death of your Son. Endowed with the gift of discernment, Saint Pio labored endlessly in the confessional for the salvation of souls. With reverence and intense devotion in the celebration of the Mass, he invited countless men and women to a greater union with Jesus Christ in the sacrament of the Holy Eucharist. Through the intercession of Saint Pio Pietrelcina, I confidently beseech you to grant me the grace of. State your petition. Amen. Please rise. Let us pray. O God, you gave Saint Pio of Pietrelcina, Capuchin priest, the great privilege of participating in a unique way in the passion of your Son. Grant me through his intercession the grace of, which I ardently desire, and above all, grant me the grace of living in conformity with the death of Jesus, to arrive at the glory of the resurrection. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Prayer of Saint John Paul II to Saint Pio. Teach us also, we pray, humility of heart, so that we may be among the humble, to whom the Father in the Gospel promised to reveal the mysteries of his kingdom. Obtain for us the eyes of faith that will help us recognize in the poor and suffering the very face of Jesus. Support us in our hours of trouble and trial, and should we fall, let us experience the joy of the sacrament of forgiveness. Teach us the tender devotion to Mary, Mother of Jesus and our Mother. Accompany us on earthly pilgrimage toward the blessed homeland, where we too hope to arrive to contemplate forever the glory of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Please kneel. Litany. Stay with me, Lord, for it is necessary to have you present, so that I do not forget you.
You know how easily I abandon you. Stay with me, Lord, because I am weak and I need your strength, that I may not fall so often. Stay with me, Lord, for you are my life, and without you I am without meaning and hope. Stay with me, Lord, for you are my light, and without you I am in darkness. Stay with me, Lord, to show me your will. Stay with me, Lord, so that I can hear your voice and follow you. Stay with me, Lord, for I desire to love you evermore and to be in your company always. Stay with me, Lord, if you wish me to be always faithful to you. Stay with me, Lord, for as poor as my soul is, I wish it to be a place of consolation for you, a dwelling of your love. Stay with me, Lord, for it is getting late. The days are coming to a close, and life is passing. Death, judgment, and eternity are drawing near. It is necessary to renew my strength, so I will not stop along the way, and for that I need you. It is getting late, and death approaches. I fear the darkness, the temptations, the dryness, the cross, and the sorrows. Oh, how I need you, my Jesus, in this night of exile. Stay with me, Lord, because in the darkness of this life, with all its dangers, I need you. Help me to recognize you as your disciples did at the breaking of the bread, so that the Eucharistic communion be the light which disperses the darkness, the power which sustains me, the unique joy of my heart. Stay with me, Lord, because at the hour of my death, I want to be one with you, and if not by communion, at least by your grace and love. Stay with me, Lord. I do not ask for divine consolations because I do not deserve them, but I only ask for the gift of your presence. Oh yes, I ask this of you. Stay with me, Lord, for I seek you alone, your love, your grace, your will, your heart, your spirit, because I love you, and I ask for no other reward but to love you more and more with a strong and active love. Grant that I may love you with all my heart while on earth, so that I can continue to love you perfectly throughout all eternity. Dear Jesus, Amen. May the Lord, through the intercession of Saint Padre Pio, bless us, protect us from all evil, and bring us to everlasting life. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Please be seated. Let us include in our prayers the following intentions. Thanksgiving, offered by an anonymous and by Chrissy Mariel Yvonne S. Acosta. Special intentions for bar exam by Angelica Joyce, to pass this semester by an anonymous, for healing and recovery by Edgardo Reyes, and for a special intention offered by Ruel and Arlene Dawal Almasco, and for the eternal repose of souls, for Salud and Domingo by Labayan family, for Rosana by Precious Andrea, for death anniversary of Almar Luis by Masip and Balweta family, for Elsa by Revereza family, for Nora and Noel by Bolo and Olfindo family, for Ilea by BCS 83, for Telma by Charmaine de la Cruz, for Josefa by Biliesa family, for Maria Dulce Fatima by FBLB Incorporated, for Wilmore by Marilu Ascano and family, for Fractuso by Dr. Jean A. Mirandilla, for Carlo Vicente and Manuel Jr. by Neptuno and Navarro family, for Roberto Sr. and Hinaro by Jeanette Ordonia Deha, for death anniversary of Pablito and All Souls by Morales family, and for Christina by John Benedict Coloso. Mga tugang ko kay Kristo, Diyos marahay na hapon po. Ngunyan, Biyernes kan, ika-23 na simana kan ordinaryong panahon, isiring man, memorial ni St. John Chrysostom, Bishop and Doctor of the Church. Makisumaro po kita di sa Eucharistia na pamamayuhan ni Reverendo Monsignor Weng Thomas.
Kita nagkakatripon sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang sa misang ngunyan hagadon yato an intersesyon ni San Juan Crisostomo na pinagsisilibratan sa iyang fiesta ngunyan na magkaigo kitang kusog asin isog nin buot sa pagdarakan baray na bareta sa gabos na tao. Arog sa iya. Tanganing magkanigong magdulot kani banal na atang rumdumon na sin pagsulsulan an sa tong mga kasalan. Nagkukumpisal ako Sa Diyos na makakamhan, asin sa Sin indong mga tugang, Tanagkasala tanagkasala ako ako nin nin makuri, makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako ki Santa Maria, danay na Birgen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indong mga tugang, na ako'y pamipi sa kagurangnan tang Diyos. Mahirak man lugod sa tuan Diyos na makakamhan. Asin pakapatawada kan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita, O Diyos, kusog nin mga naglalaom sa imo, na nagbuot na si San Juan Crisostomo, Obispo, maging bantog sa makangalas na tibay sa pagtaram, asin sa pagsubok nin mga kahurasaan. Warasan sa mo, namimibi kami, na kaming tinukduan kan sa iyang mga hulit, mapakusog sa paarog niya, nin puso na pagkamatinios, huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, nakaiba mo nabubuhay asin naghade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos, sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Himateon yato ang enot na babasahon. Pagbasa sa inot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Di ko'y pinagpapaabaw-abaw ang pagrukyaw kang ebanghelyo. Hulita ini sarong katongdan na kaipuhan gibuhon ko. Herak man sako kung di ko irukyaw ang ebanghelyo. Kung ini ginigibo ko sa rogaring nabuot, may bayad ko ta na ako. Alagad, inipirit na ginigibo ko, inisarong misyon na ipinaniwala sa kuya. Aram nindo kung ano ang sakuyang balos, an balos iyo ini, na ang sakuyang pagrukyaw, ikadulot kong daing bayad an marahay na bareta, asin daing maghagad kung ano ang dapat ibayad sako,
huli sa Ebanghelyo. Kaya minsan nga ni ako bakong uripon nin si Isay manatawo, alagad ako nagpauripon sa gabos, tanganing urog na dakol ang sakuyang mabihag. Para sa mga maluya, ako naging maluya. Ako naging gabos na bagay para sa gabos na tawo, tanganing ang gabos sa kuyang ikaligtas. Inigabos, ginigibo ko huli sa Ebanghelyo, tanganing mahirasan ako kan sa iyang bendisyon. Daynindo aram na sa karera, ang gabos nagdadalagan, alagad sa rosana ang nagkakamit kang premyo. Magdalagan kamo tanganing makamtanindo. Gabos na atleta naglilikay sa ano man na ikakaraot ninda, tangani sa nang makamtan ang koronang natutunaw, alagad kita ang koronang dai natutunaw. Kaya ako nagdadalagan, bakong siring sa nagsusuntok sa doros, kinakastigo asin pinapasuko ko ang sakong hawak, tibaad kong magpakarokyaw ko sa iba, ako mahiling na bakong maninigo. Ang tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Makawiwili an sa imong erokan kagurangnan, Diyos na makakamhan. Makawiwili an sa imong eerokan kagurangnan, Diyos na makakamhan. An sa kong kalag, nagmamauot asin nagahanap, kan mga eerokan nin kagurangnan. An puso ko asin laman naghihibi, sa paghanap sa Diyos na buhay. Makawiwili an sa imong eerokan kagurangnan, Diyos na makakamhan. An dignos nakakakuaning tugdonan, an balinsayawan igwanin sa diring tagahan para sa iyang mga siwo. An sa imo mga altar o Diyos nin mga hukbo sa kuyang hade, asin sa kuyang Diyos. Makawiwili an sa imong eerokan kagurangnan, Diyos na makakamhan. Paladan ang mga nag-eerok sa imong harong, sagkod lamang pag-umawon kaninda. O Diyos, ikaan sa muyang kalasag, lilingya ang dalawgon kan sa imong linahidan. Makawiwili an sa imong eerokan kagurangnan, Diyos na makakamhan. An pagrukyaw kang Santo Ebanghelyo. Kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na Ebanghelyo susog ki San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Sinabi ni Jesus ining mga panghalimbawa. An buta makakakabit daw nin kapwa buta. Pako daw sindan dua mahuhulog sa kalot. Ang disipulo ba kung urog kadunong ki sa maestro? Minsan nga ni kung nakanood na, makakaarog sa maestro. Ta daw ta minamaanan mo an muta sa mata nin sa imong tugang. Asin dai mo nahihiling an pasagi sa imong mata? Paanong makasabi ka sa imong tugang? Tugang, halion kung unaan muta sa imong mata, kung dai mo nahihiling ang pasagi sa diri mong mata, para sagin-sagin, hali ang unaan pasagi sa imong mata, dangan makakahiling kanin malinaw, asin mahali mo an muta sa mata nin sa imong tugang. Marhay na bareta
nin satong kaligtasan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Iguang kanta na magayunon pagkantahon bilang recessional. Su refrain magayunon na tuumon ito. Lakaw sa mga dalanin kinaban, si Jesus darahon sa mga katawuhan, harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon yato ngunyan. Magayunon niya na recessional song. Refrain sa na yan, igong mga verses na magayunon man. Pagkatapos tabi, sa pagtapos kan misa, pigpapagirumdum kita na. An Santa Misa, dahil man natatapos, bindisyon kan padi, kundi sinusugo kita lakaw. So pigsilibrar ta sa laog kan misa, dapat iniiras ta, ipahayag ta sa bilog na kinaban. Iyo tabi niyan sinasabi sa enot na pagbasa ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Sabi ni San Pablo, igwa akong obligasyon o katungdan na irukyaw ang marhay na bareta. Ini pinagkatiwala sa kuya. Kay puhan gibuhon ko ini, ta ako, disipulo, apostol ni Kristo. Sinusugo niya. By nature, if we are Christ's disciples and apostles, we, after hearing His word, we are meant to share. We are sent to share that word to others. Inian po sabihin kan pagiging misyonero. Kabus kita may pagka-misyonero. Amen? Iyan ang pigpapagirumdum sa tuya sa enot na pagbasa. Katakod ka ini, pigkukumparar ni San Pablo ano sa diri niya, asin kitang mga parasunod ki Kristo, siring sa atleta, magdalagan kamo. An atleta nagdadalagan nganing makamtan an korona. Kay ito an korona o wreath, dahon iyan na pigsusulog sa payo. But sabihin, ika-an winner. Saro sanaan manggagana. Sabi ni San Pablo, an korona, bako itong naluluyos. Kudi an korona, iyo ang langit. An kamurawayan, an pakiras sa buhay ng Diyos. Yun ang premyo ta kung utubuntaan sa tong misyon. Digditabi sa Ebanghelyo, nagkapirang mga panghalimbawaan sinabi nin sa tong kagurangnan. Bilang mga parasunod o disipulo tagadarakan maray na bareta, bako kitang buta. Takun buta kita, dipisil makakabig sa iba na maglakaw. Sabi digdinin kagurangnan, an buta makakabit daw nin kapwa buta. Pareho sinda mahuhulog sa kalot. Ninulita namid bidan ta na si Kristo, muklat na an matata. Kaya pwede na kitang magkabit nin buta, tanganing madarata siya sa tamang dalan nin kaligtasan. Kaya lang pwedeng an iba sa tuya, buta pa. Pwedeng nadangugnan maray na bareta, alagad nabubuta pa kan kwarta, nabubuta pa kan kaugmahan sa laman, nabubuta pa kan puder, nabubuta pa kan drugs, popularidad, asin iba pang pansamantalang kaugmahan. Habo kuman maghusga, pero baka si kibuloy nabuta kan kapangyarihan, kan kwarta, kan kaugmahan sa laman. Kung madangugtan mga manungod o aligasyon sa iya,
pagirumdumanan sa tuya, baka kita man, data lang, makulang kitang honest, pwedeng may influensya man na arog ka yan. Sabi pa digdinin kagurangnan, ang disipulo bakong urog kadunong kisa maestro. Buot sabihin, di kita maging mapaabaw-abaw. Mapakumbaba kita. Di ta pwedeng magpantayan, malampasan si Kristo na yuan sa tuyang maestro. Makakaukod kita. Maaarog ta siya, pero mapantayan, nakita na Son of God. Imposible iyan. Because there is only one Son of God, our Lord Jesus Christ. Kaya di tabi magpaluko sa mga tawong nagpapamidbid na siya, minsan anointed, o appointed Son of God. Uni patabi, ngayon kita credible, effective, matutubudan na tagadarakan marahay na bareta. Hinguwahon taan konversyon o pagbabago sa satuyang buhay. Takun kita nagdadarakan marahay na bareta, pero dahil manay hiling kipagbabago sa buhay ta, dipisil kitang tubudan kan iba. Sabi nga ni digdinin kagurangnan, paano kang makakasabi sa imong tugang halion ko an muta sa mata mo, na ikapalan may pasagi sa imong mata. Halion mo an pasagi sa mata mo, nganing makakahiling kanin malinaw. Asin matatabangan mo na mahali an muta sa mata kan sa imong tugang. Halimbawa, nagrukyaw ka kan maray na bareta, nangapudan ka, kamu mga chismosa dyan, etc., etc., kamu mga cool boy o cool girl, kamu yung mga kurap. Ito pala, yaon sa imo an araw kaan ng mga kakundian. Na dai mo pigingo ang mahali, bako ka effective, bako ka credible na tagadara kan marhay na bareta. So, kaipuhan ang ongoing conversion. Pagbabago sa buhay ta. Pasiring sa tama, sa marhay, sa matanos. Tayo inian sa tuyang pigrurukyaw. Si Kristo na sa tuong kagurang. Magpamibi kamo mga tugang tanganian sako asinan sa indong atang, magkanigong akoon kan Diyos samang makakamhan. Akoon man lugod ng kagurangnan, an atang sa imong mga kamot,
para sa kaumawan asing kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asing kambilog niyang banal na simbahan. O Diyos, ang sakripisyo na talingkas na idinulot sa pagrumdom kay San Juan Crisostomo, magpagayagaya sa imo, ta kaming hinuhulitan niya sa rabay na naguumaw na magdulot man sa imo kan bilog ming buhay. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan, Amen. ang kagurangnan mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa Diyos sa tuong kagurangnan. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos nakakaligtas. Danay minsan sain. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamahan. Uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Ulita sa fiesta ni San Juan Crisostomo, pinapaugma mong gayo ang sa imong simbahan na pinapakusog kan panalmingan nin makidiyos na pagkabuhay. Hinuhulitan kan tataramon na hinaharubay asin inaantabayan kan sa iyang pakiulay na uyon sa imo. Kaya kaiba kan kadakul-dakul na angeles asin santos, nagaawit kami kanimno nin kaumawan daing tapos na nagsasabi. Banal, banal, ang kagulangan na Diyos ni mga hukbo, langit basin daga, manokan sa imong kamunawayan, usahana sa kaitaasan, usana sa kaitaasan. Paladan ang minadigdi sa ngaran ang kagurangnan, usahana sa kaitaasan, usana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikanagadan banal, purabunin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala ka ng bon kan sa imong espiritu tanganing para sa mo. Maginhawa ka sindugo kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuha kang tinapay. Asin pagpasalamat, binaak ini dangan itinao sa sayang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos sa sin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawat, na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya man kan kalis, giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa saya mga disipulos na ansabi. Mag-ako kamugabo sa sin maginom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asindanay na tipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sa sako.
Misteryo kan pagtubo. Pagkagadan mo kagurahan na, ipinamamareka niya mo. Pagkabuhay mo nila, ipinamamahayan sa kung na Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat. Nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mong magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahira kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabangan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Nganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat. Asin an gabos na mga gadaan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos na mimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria Birhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, si San Juan Crisostomo, kan mga banal na apostoles sa singabos na santos, na kaitupan na kapagaya-gaya sa imo. Magkanigo maging kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siriman, huli sa aki mong sa Jesucristo. Huli sa iya asin kaiba niya asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro ka ni Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan, kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, pinatuod kan Diyos no na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo, nayaon Sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit. Ansa mong kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya moan katuninungan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherat. Magindanay na talingka sa kasalan, asin ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami naghahalat, kan maumang paglaom masin pagdatom, kan samong paraligtas na sa Jesucristo. Huli, ta sa imo ang kahadean asinan kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanakonan. Jesucristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan winawalat ko sa Indo, an sakong katuninungan, tinatao ko sa Indo. Hari pagilngan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog susog sa imong kabutan.
Ika na nabubuhay as sinaghade sa kapanahunan kan mga panahon, Amen. an katuninungan nin kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinauhan kita nin katuninungan sa lamban sa ro. Uya si Jesucristo ang tinapay nin buhay na daing kasagkoran. Ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaaban. Paladan kita na minaako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang karong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing ang sa imong dugo maglinig, ang sa imong laman magpakusog, ang sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Mamibi kita. O Diyos na mahihirakon, warasan naan mga misteryo na samuyang inako sa pagrumdum kay San Juan Crisostomo, magparigon sa mo sa imong pagkamot, asin maghimo na kami maging mga maimbod na para pahayag kan sa imong katutuohan. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan, Amen. an kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bindisyonan kamo kan Diyos na makakaman. Ama, asin aki, asin Espiritu Santo, Amen. tapos nan misa lakaw, ipahayag ta ang maray na bareta sa bilog na kinaban. Salamat sa Diyos. Parakpakantan ko.